być bramą z muszelek, uśmiechów i życzeń, otwieraną dłońmi wnuków, coraz częściej w horyzont zapatrzonych. Czyżby już chciały w świat wyruszyć małymi kroczkami, na południe, na północ, do jeżozwierzy lub reniferów tundrowych? Nasłuchując burzowych odgłosów w niepojętej jeszcze dali, szukają pierwszych przebłysków słońca i nocnych błyskawic. Otworzywszy bramę, biegną różaną aleją, wyciągając ręce, próbują uczepić się przelatujących nad drzewami strzępiastych obłoków. Być spacerem z dziecięcymi dłońmi i uśmiechniętą kobietą, zadziwiającą nie tylko teraz, gdy zrywa róże, ogląda się w przeszłość. Wspomina październikowe brzoskwinie ukryte w przydrożnych liściach. Spacer w stronę żwirowni z Wiktorią i Jakubem i dalej, do ledwie już trzymającej się na nogach drewnianej myśliwskiej ambony. Spacer jakby we mgle, tylko przez księżyc szanowanej, czasem roztargnionej, ale nigdy nie bezradnej. Mieć silne jak stal kolana, żeby wnuki się na nich bawiły. Przytuleniem być od rana, niechby radością dziadka jak najdłużej się cieszyły. Niech wszystko trwa dłużej, niż liczonych wielokrotnie kilka paluszków lat przy piosence o paluszkowych niedźwiadkach. Niech od dziś ten coraz smutniejszy świat będzie szczęśliwy. Być dziadkiem nocą z domu wychodzącym, by przegonić demony wokół snów wnuków krążące. Przez pierwszych 6000 nocy być tak pomocnym, jak żwirowej lipie powrót każdej pszczoły, jak letniemu słońcu strumyk za lustro służący. Być dziadkiem, przestrzenią między deskami pochylonej przez wiatr pruskiej stodoły, z oddaloną o krzyk dziecka rzeką, z żurawiami zbyt wcześnie budzącymi łąki. Być wiosną, latem, jesienią. Zapamiętać jak najwięcej, zachować na zawsze tę jedną fotografię. Wnuki na łące trzymają dziadków za ręce, a wokół arnika, bodziszek, dmuchawce. Być cieniem wzgórza, w nim jego sarną z dawnego wiersza śniegiem zielonym. Być pierwszym obłokiem przez słońce witanym i ostatnim dźwiękiem wiejskiego kościelnego dzwonu. Dłonie dotykają bramy z najpiękniejszych muszli i obłoków postrzępionych. Wieczorem nad łąką pszczoły zmieniają się w mgłę. Dalej krok, może dwa, przed horyzontem dwoje dzieci śpiewa o ciszy w świątyni Anet Kantor.